Tanyong lé sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, pakri teuma meunyoe droeneuh woe bak Allah, soe peuingat kamoe lom, soe peuingat aneuk cucoe kamoe?" Nabi neuseuôt, "Taraktu fikum amraini, in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Rasulullah neuteupeue maté. Neuteupeue maté karab trok bak Rasulullah. Ajal nyan karab trok. Peue nan, Jibril ka awai neutreun. Jibril ka neuduek di sampéng Rasulullah. Ha, Rasulullah nyan nyang na neupeusan bak keuluwarga, neuyue putôh seumayang droe sabe-sabe. Han jeuet putôh-putôh seumayang. Nyang keujeuet tanyoe teuteuna éh geupeugah geuyue tueng seumayang sigoe. Teuteuna éh nyan geuyue tueng seumayang. Tanyoe yo teuma tatueng seumayang deungon teuléh. Ha, beda lah. Ha, meutajak bak mon jaga di teungoh malam. Lakée tacingklot. Tacingklot bak mon, pakon bék bulu aki kok han teungeut lé. Eupah susah teuma han teungeut kok roh meuseumayang tahajud. Nyan ban akhlak teuh. Watée geutanyong lé Aisyah, pakon ya Rasulullah droeneuh tueng seumayang sabe-sabe? Watée phon-phon deungieng lé Aisyah. Rupa jih Nabi ka lheueh neupeugah haba ngon Jibril, neupeugah lé Jibril, "Muhammad, lôn ateueh nama ureuëng nyang beriman keuneuk woe bak Allah, lôn teutab lôn jak ngieng, lôn teutab lôn jak saweue. Ha, teutapi beuna ie seumayang. Dan meunan cit gata Muhammad, meunyoe ie seumayang hana bak tuboh gata, gata tawoe bak Allah Taala dalam keuadaan hana ie seumayang." Nyan kon keu Nabi keuneuk peugah keu geutanyoe. Nabi geupeugah bak geutanyoe. Nabi pajan nyang hana ie seumayang. Ha. Meunyoe teukeudi hana ie udhu, nyan lôn jiôh lôn duek deungon ureuëng neuk woe bak Allah 40 dupa. 40 hah. Teukeudi hana ureuëng laén nyang tukang peutaleukin geutanyoe, meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, Jibril nyang peutaleukin, peue susah teuh. Nyang meunan. Jadi lé Malik Maut neudong bak pintoe, neutok-tok pintoe. Neukheun lé Malik Maut, geupeurupa droe lagée manusia, lagée ureuëng biasa. Malaikat jeuet geupeurupa droe deungon macam rupa. Ia han jeuet geupeurupa droe geuh keu asée ngon keu bui. Sabab nyan binatang paling neubeunci. Walaupun nyan ciptaan Allah, tapi geupeuleumah cuntoh keu hana gét. Jadi, óh watée geubi saleuem lé Malik Maut, "Assalamualaikum." Teuôt lé ureuëng dalam, Rasulullah teungoh brat sakét. Nyan teukeudi meunyoe tapeugah, ka tamita jeuneuk. Ha. Ka talahap ie mata teuh. Ha, gundah Nabi. Weueh that Rasulullah. Ha, susah keu geutanyong, geutanyong si pulan ho, geutanyong si pulan ho. Tanyong lé sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, pakri teuma meunyoe droeneuh woe bak Allah, soe peuingat kamoe lom, soe peuingat aneuk cucoe kamoe?" Nabi neuseuôt, "Taraktu fikum amraini, in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Bék susah-susah gata, wahai para sahabat, lôn tinggalkan donya nyoe, lôn woe bak Allah, lôn keubah ureuëng droeneuh. Ngon hana lôn, ureuëng droeneuh teutab aman. Kiban cara aman kamoe, ya Rasulullah? Nyoe meunyoe ka hana lé droeneuh singoh nyoe kamoe masalah. Taraktu fikum amraini, aku meninggalkan kepadamu. Na lôn jok pusaka bak ureuëng droeneuh, tapi kon harta, kon péng, kon méuh, kon intan, kon peurmata. Lôn keubah keu gata dua macam, tajok tapulang keupada aneuk cucoe gata. Insya Allah seulamat. In tamassaktum bihima, meunyoe gata tateumeung mat bak dua macam nyan, pasti gata akan seulamat. Nyang teuh ata nyan, Kitabullah, yaitu Al-Quran, wa sunnatu Rasulillah. Nyang ka lheueh lôn peurunoe, nyan mantong taingat. Nyan mantong tapeujak, nyan mantong tapeubuet. Wa'manu, summastaqim, nyang ka tateupeue, tajaga beugét, tapeugah bak ureuëng laén. Nabi gundah-gundah. Ingat keu geutanyoe, geupeugah, "Ummati, ummati, ho umat lôn. Pakri, ya Allah, lôn nyan keudi lôn, lôn beurangkat. Umat lôn nyoe akan trok keugelapan lom. Karena donya nyang kuubri buet jeupo, donya nyoe, nyoe ka peungeuh, tapi seupôt. Meunyoe bak ureuëng teungoh ngieng, donya nyoe seupôt. Ad-dunya zulmah. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Artinya, dunia penuh dengan kejahatan. Wan nuruhu, cahaya bagi kegelapan dunia, ilmu. Ilmu agama. Meunyoe tanyoe na ileumé, insya Allah peungeuh. Peue treuk makna peungeuh? Tanyoe tatuho nyang teuh, nyang geuyue jak, tatuho jak. han sisat. Meunyoe ureuëng seupôt lam donya nyoe, nyan han geudeungoe sapeue. Seupôt mata, seupôt punyueng, dumpeue seupôt. Sehingga han teupanggil dalam ibadat. Nyan kareuna hana iéleumé geuh. Andai kata na, hana beumanfaat. Neukheun lé Rasulullah jamé i luwa. Ci jak ngieng Fatimah nyoe. Nyang beudôh Siti Fatimah neujak. Ban geubuka pintoe, hana rupa meunoe meudeh Malik Mawöt. Cukôp tari jih geupeugöt droe geuh. Deungon izin Allah neupeurupa droe nyan Malik Mawöt deungon beutôi-beutôi lagak. Jadi ban geubuka pintoe, watée neungieng lé Siti Fatimah, pucat Siti Fatimah. Padahai cukôp tari nyan. Cukôp tari neupeugöt droe nyan Malik Mawöt. Deungon izin Allah Taala, watée neupeurupa droe, tari that. Jadi óh watée nyan, Fatimah ban neubuka pintoe, neujeungeuk u luwa. Malik Mawöt geungieng ateueh gobnyan, gobnyan geungieng ateueh Malik Mawöt. Pucat Siti Fatimah meukhot-khot. Putéh bibi-bibi nyan. Entah pakon ya. Malik, bukon hana geuturi kan? Nyan hana geuteupeue Malik Mawöt. Geukheun lé Siti Fatimah, geupeubeurani droe geuh. "Ét na Teungku jak meunyoe basa tanyoe. Lôn keuneuk jak bak ayah droeneuh siat, lôn keuneuk meurumpok ngon ayah droeneuh. Nyan pih meunyoe jeuet meurumpok." Geuseuôt lé Siti Fatimah, "Lôn lakée meuáh Teungku beurayeuk that-that, ayah lôn teungoh brat that sakét. Nyoe teungoh hana kamoe teurimong jamé lé siat. Teukeudi meunyoe memang eunteuk ka seuhat, Teungku riwang keulai." Göt geupeugah. Geukheun lé Malik Mawöt, "Hai meunyoe lagée nyan ka keu jroh. Hana peue-peue." Geutôb pintoe lé Siti Fatimah, geutamong lom u dalam, geutôb pintoe. Neutanyong lé Malik Mawöt bak Allah, "Kiban lôn cok sikap, ya Allah?" Ka lheueh neupeugah sigoe lé Allah Taala, "Malik, wahai Izrail, treun gata jak meurumpok deungon Muhammad, peugah bak Muhammad, ajal ka watée." Meunyoe ipeuidhin cok, cok. Meunyoe teukeudi keukasih lôn Muhammad ipeugah hana item meuninggai ilée, bék kacok. Na kadeungoe? Na ureuëng geutawar bék panyang umu lé Allah Taala ka trok jatah? Hana sidroe sagai. Sipanyang makhluk nyang ka neupeuna lé Allah, nyang geutawarkan langsong lé Allah, hai meunoe geupeugah lé Allah. Meunyoe memang ipeuidhin cok, cok. Meunyoe ipeugah bék tarék nyawöng, bék tarék. Amnai keudeh. Nyan keuputosan lôn neupeugah lé Allah. Man paki teuma meukalon ngon ayat ipat, "Idza jaa ajalukum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok jatah maté hana meuiseuk-iseuk ceue nyang kiban cit. Nyan keuputosan normal. Teutapi, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Tanyoe bék tajak bantah ata nyan. Tameuiman lagée nyan. Teutapi, ateueh nyan, ata nyan mandum nyan na dalam keuheundak Allah. Mudah Siti Fatimah na meurumpok ngon Rasulullah. Soe i luwa, hana lôn turi, ayah. Jamé, geupeugah keuneuk meurumpok ngon droeneuh. Tapi hana lôn tukon Rasulullah, lôn ngieng gobnyan, ya lôn. Hantom lôn kalon barokon gobnyan. That nyoe barô lôn kalon, uroe nyoe barô lôn ngieng. Hana meukon, até lôn gundah watée lôn kalon gobnyan. Rasulullah mantong ék neukhém. Ié mata meuléng-léng neukhém, neukhém laju. Jibril watée geupeugah lagée meunan lé Fatimah, neukalon ho laén. Jibril kareuna hana siap. Ha, hana siap geukalon ata nyan. Ha, geukalon Rasulullah sakét bak tarék nyawöng. Neupeugah lé Rasulullah, "Na neuturi lé ureuëng droen jamé i luwa nyan?" "Hana, nyan kon jamé ureuëng droen, jamé lôn memang." Soe teuma ayah i luwa? Izrail, yang memisahkan kehidupan dunia akan geukirém keudeh u akhirat. Malik Mawöt, nyang tukang koh ceue, heuet maksud manusia dalam donya. Fatimah, buka pintoe, itamong u dalam. Meugeumeugieng-gieng trok ureuëng. Geubuka pintoe. Geupeugah lé ayah, "Itamong u dalam." Nyan basa tanyoe, neupeugah lé Rasulullah, "Itamong u dalam." Tamong trok. Cukup lembut geutarék nyawöng. Selembut-lembut mungkin. Geulakée idhin lé Malik Mawöt. Geuduek-duek geupeugah haba, geupeuaman. Tapi Rasulullah meuri meukreuek-kreuek, bukon meutoto brok mata. Meumet-met lagée tanyoe tapajoh keueung, kuah keueung that-that. Meutoto mata teuh. Óh lheueh nyan, kulét-kulét Rasulullah meumet-met. Nabi sakét até geutarék nyawöng. Pulang muda nyoe. Maka jih, meunyoe teuka di Nabi geujaweueb, "Lôn hana lôn tuoh watée nyan. Masalah nyawöng nyan lôn hana muphom." Arti jih geuneuk gamba beumuphom hana geupeuidhin lé Allah. Maka jih neukheun lé Allah Taala, "Peugah Muhammad nyan nyawöng nyan urusan lôn. Nyang tuoh nyawöng lôn. Dan nyang tuoh masalah nyawöng, hamba-hamba lôn nyang lôn piléh, keupada hamba nyan lôn bi iéleumé laduni." Putra iéleumé laduni, iéleumé nyang langsong neubri lé Allah keupada sidroe-droe hamba nyang teumbus pandangan di luwa pandangan ureuëng biasa. Lagée ureuëng ka kacaf-kacaf. Nyang deuh neukalon, nyang han deuh takalon lé geutanyoe. Ditangieng tanyoe meunan sagai, tapi teugeungieng lé gobnyan laén lom. Nyan na iéleumé nyan. Tapi óh watée ka geujok, han jeuet peugah. Teuntang rahsia-rahsia Allah Taala, rahsia putra rahsia Allah Taala, geuneuk bri sesuatu lé Allah, han jeuet peugah bak ureuëng laén. Pakon? Takot-takot meumasalah. Meunyoe hana jadeh geujok lé Allah, sulet gobnyan. Óh watée jadeh geujok lé Allah, itudoh gobnyan macam-macam lé ureuëng, nyang ka jeuet diam. Nyan teuteumanyong bak ureuëng, tajak tatanyong bak sidroe ureuëng, nyang gobnyan ureuëng além. Óh watée tatanyong hana geujaweueb lagée nyang maksud geutanyoe, nyan kon han jeuet. Hana jeuet jaweueb kadang. Han jeuet peugah. Na ureuëng lagée tadeungoe ceurita Abu Chik Meulasah Kumbang. Abu Chik Meulasah Kumbang, nek Teungku Ahmad Dewi. Beliau, Allahummaghfir lahu warhamhu, dan meunan cit Abu Meulasah Kumbang, na ureuëng laén-laén lom. Neuteuoh, neuteupeue sabab kiban cara meuninggai. Neujak teumanyong baru jih geupeugah ceurita. Neujak teumanyong bak Abu di Lhoksukon. Abu Lhoksukon, tabib. Ahli dalam pengobatan, ureuëng malém. Tanyong lé Abu Meulasah Kumbang, ceurita jameun. Hai nyak taci kalon siat, sabab tuha Abu Meulasah Kumbang. Taci kalon siat, ilôn pajan meuninggai lôn. Meunyoe teuka tapeugah lagée meunan, ganggu rahi kah? Nyang keujak han jeuet jih. Teuma nyan karena ceurita ka masyhur untuk karamah. Awak peukheun ulama-ulama rayeuk nyang ka neupeukasyaf lé Allah, karena ka geupeugah, ka geutapeugah. Nyang kubé buet nyan hana teudeungoe. Neujaweueb lé Abu Lhoksukon. Meunurot lôn teupeue Abu, sang droeneuh meuninggai neuh karena sabab ikab lé asée pungo. Pakri tateupeue, hai karena ka Abu tanyong. Beutôi gata. Berarti ka geuteupeue droe. Teuma hana geutujan sagai pajan. Sabab peurasaan geuh kana. Geuwoe inan, na seumeubeuet. Teungoh na seumeubeuet, masyru ureuëng geupeugah sidroe. Ureuëng keusurupan. Hana ithée droe, iplueng awak masyru nyan, iplueng ateueh Abu, icok jaroe Abu, ikab. Soe tukang kab? Ureuëng. Teuma teungoh meujén. Nyang keujeuet geupeugah ureuëng masyru, geuasée pungo. Itu teupeue. Ma iteunak, yah iteunak, lakoe iteunak. Ha, hana itu soe ureuëng. Lheueh nyan sakét, bacut-bacut, bacut-bacut, dari sinan mulai ngon sabab nyan neuwoe bak Allah. Nyan ceurita nyang neupeugah lé gurée-gurée awai-awai. Na ureuëng nyang teupeue. Man Nabi pakon neupeugah hana neuteupeue? Keu kafé neupeugah, sabab adak geupeugah that, tihai peutih. Man keu geutanyoe ureuëng meuiman teuka geugamba nyang pat. Keugambaran ka lheueh na. Kiban, ata nyan urusan Allah. Selesai. Meunyoe taneuk tanyong kiban hi beuntuknya, ka lheueh na contoh beungoh baroe. Nyawöng lam tuboh tanyoe lagée cahya dalam bola lampu. Jih nyan na i dalam. Teuma taneuk mat, taneuk drop, taneuk baba, taneuk pasoe lam kaca, hana tadong. Dia itu ada, tetapi tidak bisa diraba-raba. Nyan geukheun urusan meurusan deungon Allah.